Bandolo o Kristo Yesu, ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bonbunya bwa wenge di mala o langa o kalata bebolo ba bamloloma bepasi bao lombi miemba botea mwaba na samba mwaba na mtoba siko na tena mwalalu na samba na dimalanga mo esele biso dilonge mu mwenge mwa ndon nomba mwatanu nde fesi au ilonde elalu na ilonde inei. Olangwa mo na bo tina doila bodilo mbaponde musungedi abononi ndolo langwa moponda ye sende omalokomba ondutu na ondenge ebejongwanela langwe yamba mimiango langwe yamba mimiango langwe yamba mimiango ma Yesu na ndola mumulele mamia go bata bata langwa na ninwase nyewolo ebi ya minyamba eto omesane di mamwa mwekombwa moi na mende bwa munienge senga miango makwang langwe yamba mimiango langwe yamba mimiango langwe yamba mimiango ma Yesu na ndola. Alléluia. Bebolo epasi lombi miemba botia mwaba na mtoba oten etila bena nde angela sango eta ekwalane Filipo na teme ala o mikondo ongeya nima we o Yerusalem walea o Gaza ongeya eyan na mo ateme ala nde ombwa mota Ethiopia mo suwele na mboleda jania la Kandake nyangwa mundi nya Ethiopia mombweda bema bao bese ata apo o Yerusalem ojowe nde obetimbedi bao ata aja omonye bamba nao alanga mutopeda mudi Yesaya na mudi mukwalane Filipo na ala oten obakame na ye bamba na Filipo ala oten asenga mo a malanga mutopeda mudi Yesaya abaisemona osonta nje omalanga noi na mo ala bena neni neno na na wele yete na moto asile yembae na mo asosomeye Filipo na onde aje na mo nde pasa betiledi ye na ata no alanga eta nde na ata awana be ka mudongi obwabe kamuna mudongi amabeno mbuke obosobwa musenje dao nika nde asitano a uta mdumbu mwao. O nyóla sibisabɛ láō mbakó áō e tá e sumwabɛ. Njá nú mɛndɛ́ láŋgwɛ̌ ónyólá mbotá wǒe, eɓanja loŋgɛ́ láō dí ɓɔ́i na wásē. Na ní sowɛlɛ é kwálánɛ́ Filipo ná, Na sɔ́sɔ́ médi wá, ó nyóla njá mutɔpi na mudí á kwálinɔ́ níka é, ónyólá ómɔ́mɛ́nɛ́ ŋga ónyólá núpɛ́pɛ̄ e, na Filipo a télɛ́ mdumbu á ɓotéá na ɓé ɓetilédí, a laŋgwea mɔ́ myaŋgó má ɓwǎm̀ má Yésu. Nde kaná ɓá tánɔ̄ ó ŋgeá na ɓaɓɔ́ á pɔ́ ó wúma madíɓá, na ní sowɛlɛ é kwálá ná, Ombwá, madíɓá mân, njé é mêkɛɛ́ mbá ó dubisabɛ é? Na Filipo a kwálánɛ́ a kwálá ná, O dúɓɛ́ tɛ́ na muléma mwɛ́sɛ̄ kɛ́ yé náh é wɛlɛ́ ɓolanɛ. Na mɔ́ á labɛ́ á kwálá ná, Na dúɓɛ́ ná Yésu Kristo e múná lóɓa. Amen. Bona tetɛ na bona, bona yeye mi miango dongo di pɛpɛ la betansedi ba bebolo ba miango mabwam. O yene pasakalati dilangi Yerusalem dilanga pe eh, Gasa mindu miena na te na tatan ndi masenganɔ mumban. Nde tobotobo ayene pasi nde na nunu moto ya Ethiopia akolongɔne wala yeke tenge o Yerusalem o jo wɛ aledi epasakalati odia ye pasakalati asi sontan mo ombusa ponda bwa bakanye na yana moto ye nanu masumwa o Ethiopia wala o Israel onyola jo wɛ ende mdubedi nutingame nde ye pasi aye masontan mo nde ni kesi meka mo na asilanga mo ende wa ojo wɛ tete alakisa ne bebolo batete na titi mbao nyese e olanga ebamba mpe ye odua e olanga nde atiti sontane mbada unyalanga momene emali ele tingamelao yana atiti langa omulema ende langa nyanyena ine be mudwane bambana asenga to moto pe nyi na ngwele pomba sani dimwe bambana asenga ende langa ende langa na tena moi na ngadi senga lao di bateya mongudi owele sontane nge na asima wele no sontane bona tete na bona yeye obe betemedi nde betansedi batete be londi no binyo ombwa te bote aweni di langi no papa loba ata aminda obonsane onyolao Filipo nyanyena alom angel ni bisemo na nyali alende one na te ala ombasane di mwao bona tete na bona yeye yen elangi san e ma leyende biso na njikanya ya titimbe janga meno otingame o muwaso mwasontane na nengela eyala loba na njikanya ya titimbe emende po ye biso midio mo na dilange di sisontane ine lambo lambaki na mabie masume na mende nje na meno nde kiele di timbe pete yange di te di tondi se ponda su nya bolanga epu di te midio mo me mawenge wena o nongo bembe longisan basu osenga neni bamatimbisele no moto bulu bese eyala loba nde kumwa sule ya wa utete na tun Ndé yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ é kɔlɔŋgɔnɛ tímbá matôy másu. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ dîn kɔlɔŋgɔnɛ dí mɛndɛ́ ɓolaa ná tetɛ́ ó dimɛnɛ diwɔ́ ó ŋgwanɛ bisɔ. Ndé e ke sí mekaná, ngam mú ná sɔŋgɔ́ ngam mú ná nyɔŋgɔ́ yé na núwɛlɛ́ jó ŋgwanɛ wá. Ngam tá tedi ndé yé tɛ́ na aɓé mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá ní nyay á mambo. Na na mbé á nyolo nye pɛ́ ndé ná jǐta lásu di sí ɓɛ̂n póndá ónyólá níka pɛ́ ndé tɔ ó myembá midio mí titínɔ́ ndoŋgó ó tútɛlɛ tɔ jǒŋgwanɛ ɓɔɔ́ na ɓánɛ́ ná ɓá sikimɛ. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ ná dí tiŋgamɛ. Eyala lóɓa ja nyuŋgú mɛ́ntɛ́ mɔ́, papá lóɓa mɔ́mɛ́nɛ́ embóŋ. A í mɛndɛ́ jesɛlɛ bisɔ́ ná dí láŋgɛ mɔ́ nátɛɛ nátɛɛ ndé di si sɔ́ntánɛ́. Eɓánjá ó póndá ŋ́tɛ́ŋgɛ́n, a mɛndɛ́ ó lómeya bisɔ́ á ŋgɛlɛ áō ná yóŋgwanɛ bisɔ. Na bí na mbada láŋga yé tɔ ílálo, ɓɔɔ́ ɓá láŋgá tɔ bíbɛ mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá ná ɓá bílaŋga. Ndé sɛ́ nyólá ná ɓá meŋgá mɔ́ lambo lá tóbótóbó ɓá láŋgá ndé mɔ́ kané bénánú ɓá láŋgá tɔ newspaper ndé. Ndé ɓɛ̂n pɛ́ ɓɔɔ́ ɓéná ɓá láŋgɛɛ́ mɔ́. To é ti ndé yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ ónyólá dɔbɛ ndé ɓá pla sɔ́ntane. Níka ndé nyáŋgá mɛ́ ɓɛ́ ɗoŋgo lásu lá ɓosó kɛ́ di maláŋgá Bíbɛl. Nde Kristen ni aláŋgá Bíbɛl sé to búka tɛ́ ónyólá na apla sɔ́ntane. Ndé apla ndé ó sɔ́ntane, ndé a ɓɔ́lɛ́ tɛ́ sɔ́ntane, á ɓolá pɛ́ njé yé ná é tiláɓɛ́. Na njé yé ná é tiláɓɛ́ é wɛlɛ pɛ́ ó lóndisa ɓɛ ó láō loŋgɛ́. Eɓánjá a bí ka Kristen ná a ɓélá ɓɛ ndé ó ɓɛ́ mboŋ ó musúsú mwáō mú ewekédi. Papá lóɓa mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓee bisɔ́ dí njaɓea, á tíŋgɛ bisɔ́ ó ndólá eyalá áō, á tíŋgɛ bisɔ́ ó ndólá jókwa lá eyalá áō ó Kristo Yesu saŋgwasû. Amen. Tetɛ́ na maɓolá áō á masôma, ó nyólá ɓôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄ na eyala wâ ɓé dinɔ́ bisɔ́. Lambo diwɔ́ ndé dí tɛ́ŋgɛ́nɛ́ ó díɛlɛ́ bisɔ́, ndólá eyalá ŋgɔ́. E mɔŋgwánɛ́ bisɔ́ ó ɓwá nyóŋgí ndé na sikimɛ na iwíyɛ́ ó mbadi yɛ́sɛ̄ tɛ́ŋgɛnɛ ɓedimá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓé wɛlɛ́ ó jasamɛ tɔ jasaɓɛ ná di sí sɔ́ntánɛ́ njé yé ná é tiláɓɛ́. Eɓánjá di bí na myanu má maá síŋgedi pɛ́ má eyeka. Póndá iwɔ́ o ɓɛ̂n ɓɔɔ́ ɓéná ɓá pɔɔ́ ndé takisɛ bisɔ́ ónyá ní póndá mɛ́nɛ́ dí nɔ́ púla ó láŋga. Ɓɛ́ ndé mambo má nyay na nyay má wéleyɛɛ́ bisɔ́ má pɔyɛ́ bisɔ́ ó dí ndia tɔ dínɛ́. A ɓéá bisɔ́ ná dí bí enɔŋgɔ póndá tóbótóbó ónyólá dí ɗoŋgo. Na ɓoláa masôma, eɓánjá nde dá ŋgɔ́ e malá ó soweya ó mɔ́nyá mikúsa na ɓána ɓányu wé ná dí ntambú ɓá sí ɓɔ́lɔ́nɛ́ mɔ́ léná lé ndé tambú lá wonja. Na maɓolá áō á masôma, eɓánjá o mombwa na dí sɔ́lɔ́ŋgɔ́ lá muya áō mambóa másu tetɛ́ pɛ́pɛ́lɛ́ mɔ́ né eyalá ŋgɔ́ é ɓɛ́ ɗoŋgo lá ɓosó. Na maɓolá oá masôma, dí sɔ́lɔ́ŋgɔ́ na mísɔnji máō má wéá-wéá, ɓá siɓe ó mɔ́nyá mwembá mɔ́ ŋgɔ́ tetɛ́ ná njaya eyalá ŋgɔ́ é wánɛ jǐta ó mwasó mwá sɔ́ntánɛ ndé na ɓola njé yé ná eyala é mākwálanɔ́ ó díná lá Yésu Kristo sáŋgwasû. O sí dí mbéá njé yé ná ó ɓókinɔ́ na tíká mayá mɔ́ ndí mɔ́ nyé ɓoŋgó á mbásá. O sí dí mbéá mɔ́ tǒmtǒm awa nyáŋgum tú sí ɓolá ŋgɔ́. Amen. Yehova lóɓa mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓeŋge ɓola binyɔ́ ndólá jókwa lá eyalá áō ó sɛ pɛ́ binyɔ́ ó nɛŋgɛ na seŋganɛ lá eyalá áō ó Kristo Yesu nyá bundéa. Amen.